Agartala ni mung gwnang Maharani Hiraboti Borok Society Girls Hostel o tini haba paijak Tiprasa Hamkrai Mothani jugalimung bai hoda twi wng tong jorani hodani tomung chamung rwkjak kaisa awareness camp khlaijak kha. Haba paijak Tiprasa Hamkrai Mothani bwkhaktwi juda juda hostel rogo obo hai awareness camp khaijakma haino tini Maharani Hiraboti Borok Society Girls Hostel ni ojamajwk Tapoti Koloi ni manjakmung bai o salni awareness camp o rwng bahai khe porinani, hodao bahai khe tongnani, tai jwngjalo kwrai khe sab sabno call khainani abo hai rok hodani ajimung rokno twi rogo tai khasiwi porinani twi rogo hojakmung panda songchajak kha. Pandao manjak kha haba paijak Tiprasa Hamkrai Mothani Advisory Board ni Chairman Shambhu Debbarma, President Kondoram Debbarma, tai GS Arun Debbarma no khobwi juda juda tangkra adong rok. Advisor Committee ni Chairman saka, nokno onek kunu saka, bahai khe porinai, bahai khe tamo khainai, bahai khe joto kunu saka. Er moddhe bo saka drugs hwno. Drugs mane tamo? Drugs mane nesa. Ang hamya nesa o thangya ui jodi no, ang boni nesa o phaikha de khe kaham de wngno hamya. Ang hamya nesa o thangkhai chuak mankha, tabuk drugs chakha, hwnkhe tamo jibon se destroy wng thang sinai, jibon hamya wng thang sinai. Kintu o nesa no tei palthogwi ang boni nesa phaikha de khe kintu ani jibon kuchuk phainai. Naithok wng phainai. Abono norok nesa bo dui rok mane bo tongo, kaham nesa no norok accept khaidi, hamya no ta khaidi. Ar sob somoi no norok abono chinta khaidi, ani ma baba bwswk kosto khai chwngno oro rohorkha. Nwng to subhagyo, chwng ake, chwng chwrai phuru pori phuru, chwng sandal ma kaiya, chini aswk obosta hamya. Mane jotono ma baba chakri khaiya, kisu khaiya, hwnkhe borok kheto jomi khaio. Borok kheto jomi, chini obo to somoi kom, nwngno sanani. Chwng pori phuru, Ogran mas, tar mane tamo November, December porikha wngnani. Kwchangma jorao. Kwchangma jorao borok to khel khabar khainai rok kumo saka de, sara dupor dupor bai chai tao sari thang khaika de, borok charjon thangna muchung kubaio. Hwnkhe borok 6ta do thuka de, para to 6ta, 7ta khe to besi ji, 6ta bisi thubaio, hwnkhe nwng hai khe porinai. Aphuru ang bhat do wngwi ang Teliamura bazar o thangwi ano ekta gari bara khai tongo. Bara khai ang abo khe poriwi pass khai phaikha. Hwnkhe norok le tabuk asole nokni bhagyo kaham, tabuk motwi hai ekta hostel mankha, tinta ba hostel kwrwi. Tabuk nokno naikani khainai tongo, nokni nokni rang rok rwnai tongo, nokno sujuk porinani. Hwnkhe o porinani nokno porina moton poridi, nini ma babani muk bwkha mane ujjol khe, mwkhang ujjol khe ridi, parani borokno ujjol khe phunukdi, omtwi phanani bwsa masa pori thangmale kaham no pass khe phaikha. Please, tei kisa bisi lailiya do, hwnkhe abono norok para thangkha hwnkhe environment no bo norokno jara okra chakra tongnai norok o chwng bai chwng para rok thangkha hwnkhe norok bo chwrai rokno twi twi kok salaidi, twi twi kok salaidi, chwng porina thangkha, motwi khe pori laiyo, motwi khe, motwi khe. Norok bo motwi khe porina rwnai. Karon khe tabuk norok pori pass khai norok borok sanai khe se ei Tripura no norok rokha khai mannai. Chini somoi to chwng paikha. Chwng tabuk retired wngma se 10-12 bosor wng tongbaikha. Chini boyos onek onek bisi wng tongbaikha. Tabuk norokno chwng je jototuku mansa chini je obhiggota tongmani, je chwng simani, je bujokna muchungmani abo chwng nokno abo accept khaikhe ba norok khainai, khaiya khe bo chwng khainai. Tobe asa khaio je okra rok chakra rok jebhabe samani, jebhabe porni samani, jebhabe nokno tongni samani, abo jodi norok bwkhao twi tongkha hwnkhe onek kaham wngnai. Bahai khe nokni shokti no proyog khaina nang, bahai khe ma baba no norok sonman rina nang, abo to obosoi nang. Chwng nokni ohor kha hwnkhe jara mwtai mani rok no mwtai thwngwi tongo. Norok bo serokom no ma baba no swkang, ma baba se mwtai. O ma baba pori he norok ba pori glak tongo, rang riya khe norok no mangla tongo. Abono norok muchung nangdi, ani ma baba se ang mwtai, tai tong, tai to baki to ang mwtai tongo. Hwnkhe ang tai bisi kok saliya, norok bo wngkok dorjo hari wngkha 3 ghonta lai thangkha, bai.